Poitevin Saint-Onget est un parlange avec bérette de variante. La langue a pas pour tout été affiée pareille, attendit qu'elle est au calcaire, bedon au granit, bedon au vent de la mer, harie dans le ventre. Védon avec moi, saper une belle goulaille de mots. Te verras comme on est bon. Qu'est-ce collé une loge. Une loge. Une cabane, quoi. D'au francique l'obja, d'au haut allemand louba, l'auvent, dès le 9e au l'alcence en français de galerie, l'italien l'a donné la loggia, la loge. On désigne un abri de branchage, une petite construction rudimentaire pour mettre une bête, une niche, quoi. On peut être fait avec de la ruche, de roseau, de branchage, mais aussi de topinambour. Une loge en bâton de topine. Il ne sait pas si le topinambour fait autant craquer les maisons que les parois de nos intestins, mais en tout cas, on aide quelque chose. Parfois, on dit « le » pour un logis mal entretenu, un mauvais logement, une baraque de cantonnier sur le bord d'une route, une cabane de vigne. Et la « lora » a tout ce sens-là, mais signifie aussi l'orbite de l'œil. Est étonnant, cet abri rudimentaire, c'est aussi le nom de ce qu'abrite l'œil, qui permet à l'humain qui habite une cabane fragile et temporaire de garder un œil ouvert sur le monde. Moi qui ai tant passé de temps dans les « le » à manger de topine avant de monter sur scène, y a vous qui avez mon secret. La taupine et de la poudre à fusée pour mettre les artistes en orbite. De la loge à la scène. On est bon, le Poitevin Saint-Onget? On est bon, on est bon. On est jamais assez bon. Si tu trouves à ton goût, reste branché. Ou vais boulitter sur la rantelle, y a bien d'autres mots à te raconter.